بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou kontigne nou sapit, nou bann hadith lor bann sam'iyat, e nou ti pe koz konsernan fitna de Dajjal. Alor, hadith 1816, وعن عمران بن حصين رضي الله عنهما, raporte par enn sahabi ki apel Imran ibn Husayn رضي الله عنهما، قال, li dir, سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, mo finn tann Rasoulullah صلى الله عليه وسلم dir, ما بين خلق آدم إلى قيام الساعة أمر أكبر من الدجال. Ki depi lakreasion de Adam alayhi salam ziska Kiyamat, pena enn amr, pena enn kiksoz ki pli gran ki Dajjal. Mo tradir li literalman. Alor, amr vedir isi enn fitna. Amr vedir enn fitna, savedir enn issue, enn kiksoz ki nou pou bizin deal avek sa. E gran isi vedir pli gran dan so koripsion ki li pou ena, gran dan difikilte ki li pou ena, kantite ki Rasoul صلى الله عليه وسلم gagn traka pou nou. Alor, nou kav tradir li dan enn lot fason, se ki pena enn fitna ki pli gran. Dayer, ena sa hadis la, so bann lezot riwayat, ena bann lezot hadis dan sa mem sans la ki servi bann lezot mo, kot Rasoul صلى الله عليه وسلم servi bann lezot mo, servi lemo fitna, tousala. Donk, fitna pli gran ki ena dan tou bann fitna, an se ki konsern nou, ummati, se fitna de Dajjal. Samem ki Rasoul صلى الله عليه وسلم ti krinn pou nou. Alor, nou bizin met sa dan nou latet bien, ki samem pli gran fitna sa. Mem si nou pa pe zwenn lapersonn, me le sistem la pe deza prepar li. Alor, fode pa ki nou, nou rant dan sa moul la, aster, nou, nou fami, nou rant dan sa moul la, kot lerla kan Dajjal inn vini korek. Alor, ena bann lezot riwayat mansione kan li pou pase, dimoun pou swiv li, dimoun pou sorti pou swiv li, li pou pas dan tou bann plas ki ena. Donk, Dajjal pe rant partou. Ena lot hadith mansione ki enn misie, li pou bizin atas so bann madam dan so lakaz, so mama, so ser, so tifi. Bizin atas zot dan lakaz, pou ki kan Dajjal pase, zot pa swiv. Donk, sa fer nou reflesi boukou. Alor, apre ki nou fini tann boukou bann hadis lor ki kantite serye sa fitna la li ete, alor, nou kestion ki nou poz noumem, Rasoul صلى الله عليه وسلم dir sakenn parmi zot li protez li. Alor, ki nou bizin fer pou protez nou? Donk, inshallah, nou get enn tipe, nou pran enn tipe letan, nou get enn tipe ki bann kiksoz ki nou fer pou nou protez nou, nou bann oulama inn rekomann nou, parmi, ena sink kiksoz. Premie, nou fer dwa. Rasoul صلى الله عليه وسلم inn montre nou ki kan namaz fini, nou fer dwa. Alor, ena sertin oulama dir nou, nou fer dwa la avan ki nou fer salam. Mwa, nou kone apre Daroud Ibrahim, nou lir dwa. اللهم اغفر لي ولوالدي, ouswa اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا. Kapav azout sa dwa la. Ouswa, kan nou fini nou namaz, nou lev nou lame, nou fer dwa. Rasoul صلى الله عليه وسلم inn montre nou ki nou lir, اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر. O Allah, mo dimann twa proteksion kont pinision dan Jahannam e pinision dan kabar. ومن فتنة المحيا والممات, e depi pinision, mo dimann twa proteksion depi fitna lavi ek lamor. Lavi enn tes sa, fitna, se enn tes. Lavi, lamor, se enn tes sa. ومن شر فتنة المسيح الدجال, e di mal ki ena dan fitna de Al-Masih Ad-Dajjal, le faux Messie. Donk, sa dwa la, Rasoulullah صلى الله عليه وسلم inn montre nou, donk nou fer sa dwa la. Li bon nou aprann li koumsa, ouswa mem si nou pa'nn kav aprann li koumsa, nou dimann Allah an kreol mem, ouswa dan ninport ki langaz, ki li protez nou, ki li protez bann dimoun ki pros avek nou, depi linflians, depi fitna Dajjal, depi Dajjal so bann azan, depi bann linflians de bann demon ki pe travay pou li, e depi lakoripsion ki sa pe fer lor nou leker, lor nou lespri, lor nou fason viv, lor nou mantalite, lor tou kiksoz. Donk nou fer dwa. Ena sa, ena ankor boukou lezot dwa ankor ki nou kav fer. Deziem zafer, nou bizin informe noumem, nou bizin aprann, nou bizin kone. Alor nou pou lir, ena ankor hadis pou vini lor Dajjal. E nou pou trouve ki pa tou dimoun ki pou rant dan so piez. Nou ti tande yer, mo ti sit enn hadis an kreol mem, ki pena ladan, me parmi bann hadis ki vini, kot enn dimoun, bann demon ki pe ed Dajjal pou ale, pou pran form so mama, so papa, so frer, so ser, so kamarad, pou vinn dir, "Gete, nou'nn retourne." Hein, zis pou fer bann la gagn iman. Hein, pou dir, "Be, eski zot pa krwar dan, ala, Rab inn vini la, Bondie inn vini la." Lerla bann dimoun pou fini idantifie. Bann dimoun ki kone, pou fini idantifie sa, non, be sa Dajjal sa. Nou kone sa, ti warning nou kont sa. Trouve la, dimoun ki kone, هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون, kouma Allah dir dan Koran. Eski dimoun ki kone ek dimoun ki pa kone zot parey? Non. Nou pou lir dan prosin hadis ki manier enn zenn, enn dimoun, li pou defie Dajjal, letan pou vinn dir li, be, to pa krwar dan, bann dimoun pou dir li, to pa krwar dan nou Rab ki'nn vini la. Lerla li pou dir, non, samem Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn warning nou kont li sa. Donk li kone. E nou pou trouve sa dimoun la, se enn dimoun spesial. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, kan li pou sorti Dajjal? Kan bann dimoun pou aret mansionn li, kan lor mimbar, imam pou aret koz Dajjal. Sa lepok la li pou sorti. Dimoun pou vinn ignoran de la kestion. Apar, biensir, kelke-zin bann dimoun. Donk nou, toultan, nou bizin res mansionn li, nou bizin res rapel noumem, nou bann zanfan, nou bann lezot, bann ti zanfan, bann zenerasion, bizin rapel. Si li vini, lerla, zot kone, zot arme, atansion, ena enn fitna ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir sa, enn pli gran fitna sa, be, fer atansion. Donk, nou bizin informe, nou bizin aprann. Dayer, lakonesans, li enn zarm kont boukou, boukou bann fleo. Nou kapav dir tou bann fleo ki ena. Trwaziem kiksoz ki bann oulama rekomann nou, se atrap din for. Kisannla ki pou alabri de Dajjal? Selwi ki swiv so din bien, li res dan ibadat, li res dan bann kiksoz ki Allah pou avoy so rahmat, Allah pou avoy so proteksion. Ena bann demon, par exanp, ki travay ansam ek Dajjal. Me si enn dimoun, li pe lir seki bizin lir, li pe fer seki bizin fer, demon la pa pou vini. E kan enn dimoun li swiv din bien, ena boukou bann kiksoz ki li pa pou fer. Sa bann kiksoz la, se bann kiksoz atraver lekel Dajjal, so bann azan servi pou gagn nou. Par exanp, odioviziel, televizion, bann fim, bann reportaz, bann kiksoz koumsa. Alor, ena bann zafer ki ou pa kapav indulge ladan. Nou kone Dajjal so zouti sa. Bann lamizik, par exanp. Nou kone ki bann lamizik, sirtou seki sorti dan Loksidan, avan li ti art. Mo dir bann lamizik, bann sante, seki nou apel odioviziel la, entertainment, show business. Avan li ti enn art, aster la li nepli enn art. Li'nn vinn enn zouti siantifik dan lame bann azan Dajjal. Dan lame bann azan Dajjal. Setadir ki zot travay sa lamizik, sa sante la, enn fason kot ena bann pwazon sikolozik ladan. Ena bann pwazon ladan. Kan dimoun la tann sa, li pa zis pe tann enn sante, li pe tann bann inkantasion demoniak, satanik. Mwa, mo'nn deza ekoute, petet, mo pa pou dir ou al ekoute, kan ena sertin, kan ou fer li reverse, kan li zwe alanver. Se enn prosede ki bann dimoun servi pou fer bann anrezistreman, fer li fer alanver. Kan ou tann li, ou tann bann lezot zafer, pe fer invokasion, pe fer eloz Satan ladan. Alor, ena, li siantifikman prouve sa, ki dayer servi enormeman dan boukou bann ka, dan marketing servi li, dan boukou bann kiksoz, servi le viziel e le son pou gagn lespri bann dimoun. Par exanp, bann dimoun al get sinema, ena enn moman apel lantrak, kot zimaz la tegn enn sel kou, lerla tou lalimier alime, bann dimoun al anba dan kafetaria pou al pran ti zafer pou manze, pou bwar. Alor, zis avan li tegn zimaz la, pou enn fraksion segonn, san ki personn inn remarke, inn met Coca-Cola devan zot. Pou dir bann dimoun la, ou'nn trouv Coca-Cola? Non, dernie ler, dernie zimaz, mo'nn trouv akter la. Me selman sa Coca-Cola ki'nn flash devan li la, inn fini rant dan so sibkonsians la. Kan li pou al dan kafetaria anba, bann la inn instal Coca-Cola devan li. Samem li pou demande, donn mwa enn Coca avek ou. Trouve la, bann zouti marketing, pas atraver viziel, pas atraver le son. E kouma nou trouve, ena boukou sinbolism dan sa issue ki apel sa fitna Dajjal la. So bann azan servi boukou bann sinbol. Donk, ena boukou bann kiksoz ki par deryer, ki ou pa trouve aparan. Alor nou, nou bizin protez nou depi tousala. Alor kan enn dimoun li pou swiv din kouma bizin, li pou res lwin depi bann muharramat, depi bann kiksoz ki haram, alor definitivman, otomatikman, li pou proteze depi fitna Dajjal. Li pou protez li, so bann zanfan, so fami depi fitna Dajjal. Me si enn dimoun li tou dan tou lamizman li ete, tou fim ki ena li pou gete, tou lamizik ki ena li pou, tou zafer li dan lamizik, li dan lamizman, li dan entertainment, li pa kone ki sa entertainment la mem ki pe servi pou gagn so lizie, so zorey, so leker, so lespri. Lerla nou konpran kan misie la, li pou bizin atas so bann madam dan so lakaz. Me fode ena enn travay ki'nn fer o prealab pou ki kan li sort, kan li pase, zot tou swiv li koumsa. Sa travay la inn fini koumanse. Alor nou, nou bizin fer atansion, nou pa tom dan sa piez la. Nou bann viktim, hein, mo pa trouve ki manier nou kapav protez nou. Li extrememan difisil, hein, pou realize. Ou pa kone kot son la sorti, ou pa kone kot zimaz la, lekel ladan ki ena sa lefe la, ouswa lekel pena sa lefe la. Me toultan nou bizin fer dwa, e tan ki posib nou bizin pran nou bann proteksion. قد تبين الرشد من الغي, kouma Allah dir, lagidans e laperdision, Allah finn fini fer kler sa. Alor, فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله, selwi ki pa krwar dan tagout, tagout se tou seki al ver seytan, al ver move travay, lekontrer de zikrullah. Selwi ki pa krwar ladan, ويؤمن بالله, e li krwar dan Allah, فقد استمسك بالعروة الوثقى. Alor, li finn trap sa kiksoz ki solid la, sa zafer solid ki ou trape, ou pa perdi la, la. لا انفصام لها, e sa zame li pou kase sa. Allah so lakord, zame li pou kase. والله سميع عليم, Allah tann tou, Allah konn tou. الله ولي الذين آمنوا. Soura Baqara, nou kone, nou abitie lir sa. Allah, li protekter, li wali de tou bann dimoun ki ena iman. يخرجهم من الظلمات إلى النور. Li tir zot depi dan lanwarte, li amenn zot ver lalimier. والذين كفروا, bann dimoun ki ena koufr, ki dan koufr, أولياؤهم الطاغوت. Zot bann wali kisannla? Se tagout, bann seytan, bann ki tir dimoun depi dan Allah so zikar. أولئك أصحاب النار, sa bann la, se bann abitan lanfer, dife, هم فيها خالدون, toultan zot pou res ladan. Ki Allah protez nou. Ena bann lezot hadith nou pou lir apre, inshallah. Kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li pa pou kapav fer ditor, Dajjal pa pou kapav fer ditor a enn vre mu'min. E pou montre nou ki ena enn sign, kan li pou vini, pou ekrir kaf, fa avek ra lor so fron. Kafara vedir li finn fer koufr. Katriem konsey ki nou bann oulama donn nou, se elwagne de li. Dayer, se konsey de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Hein, li dir, kan zot trouv Dajjal, alor res lwin depi li, sove depi li, elwagne depi li. Parski, li dir, li pou fer serman lor Allah, enn dimoun pou al ver Dajjal, li pou krwar li enn krwayan, me selman lerla ki arive, me li pou fini par swiv li. Dajjal pou met dout dan li, Dajjal pou fer li swiv li. Donk, napa kalkil pou al challenge. Prinsip, konsey Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir nou, res lwin. Ou kone sa ena pou fer ek Dajjal, sa res lwin. E sinkiem, parmi bann konsey ki ena, se kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki li lir e li aprann bann premie ayat dan Soura Kahf e bann dernie ayat dan Soura Kahf. Ena hadis mansionn bann premie, 10 premie, ena hadis mansionn bann dernie. Kouma nou tande dan namaz, dan premie rakat, nou tann bann premie ayat la, dan dernie rakat, nou tann bann dernie ayat la. Nou fer enn zefor, nou aprann li. Omwin sa 10 premie ayat la, nou aprann li par ker. Nou lir li souvan, ou kapav lir li dan namaz. Dayer, tou le vandredi nou lir. Si enn dimoun tou le vandredi li pe lir Soura Kahf, alor li pa pou difisil pou li aprann li. Donk nou lir li e nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala prezerv nou depi fitna de Dajjal. Donk, ena enn long hadis ki vini apre, inshallah, nou pou gard li pou demin. E donk, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik konpran, idantifie bann azan Dajjal, idantifie bann piez ki sa bann la inn met devan nou pou nou tom ladan, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou pa tom ladan, nou, nou bann fami, bann pros, nou bann desandan. Nou pa rant dan piez Dajjal, ki Allah subhanahu wa ta'ala toultan protez nou kont fitna de Dajjal, e ki nou vinn parmi bann ki sinser e ki Allah subhanahu wa ta'ala inn met dan so proteksion. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.